pesu ba kualat ci. Mati. Adi ngresek, adi. Oh, nganti gamelan, nganti gamelan. Orang lah gamelan. Oke. Ayo, Igal. Terus tuh, kan dinga. Enak. Sing bantal, bantal sumping. Dua tak merekepita barak merecelak ngedak. Coba, cik. Nih, mau gamelan. Terus joget. Joget apa sih? Ais, ais. Kayak gitu. Tuh, oh iya aja. Nih, mara luung respon penabuhin. Wayah, wayah. Cekepak, cekepak. Cekepak. Oh, kayak lampu milu. Cepak kesak. Hei, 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 hei. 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 Lengkap. Sirigan, sirigan. Lengkap, bondres. Makan sate, man. Hei, hei, hei. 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 Ais. Wayah. To mara sekegong cara listrik mati. Adi gitu. Apa kata Pak Dukrat kayak lampu mati? Oh kan? Nih bu awak kenyahe nih. Iya. Ben jepok bapak kudu kerja kepret. Nih paku pipit lah gesar. Apa bapak kudu kepret? Ah, lampu lepas kemalunin. Sing kerja sama. Ah, ajan. Eh, lah makaca ai. Waduh, tukang lampu, eh, Guru Drona. Ken. Oh, Guru Drona. Ah, to sing Guru Drona. Iya, dah. Yan Guru Drona jenggotnya putih. Hah? Men yen badeng? Sengkuni. Eh. Tuh, dia ya. Gara-gara Kaisar Langit nih, no. Dipegat-pegat. Tupak tutung jet, tupak tutung jet. Tunggu lagi tupak kematian lampu, mik pegat-pegat. Dadi semengage gitu bagus Calonarang no. Adi? Hidup mati, hidup mati. Win, win. Ajan. Win. Wah, wah, mana? Win. Eh, si, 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 si. Kenyel. Wih. Apa, hei? Ya, lu bang, timpal minum ya, malu. Oh. Apa gara-gara do lampu bisa demen no? Apa? Ada happy birthday. Maksud ci? Apa untuk hai? Apa untuk hai? Jawin hidup mati, hidup mati. Ini bu gesar kene kalanga kati. Bu kalanga. Ini mulu kene me ne. Me Joni ya deh. Sek. Wes, sek. Cara ulah cicing, ci. Sek. Engke nang aja. Cek. Gitu. Cek. Cek. Cek, cek, cek. Cek. Eh, benahin lu, eh. Sikil mayu oren menin, eh. Oh, nak tugas ragu pesu terakhir, benahin. Oi, ya koné kéto, Ci. Duh, duh, duh. Belum saja, mulai. Matur. Eh, seken nih. Yén kéné-kéné awak aku paling sing bani. Paling joh gue mulih. Bener, sik depan. Aku kan kita. Tapi awak kati ulu. Lu nang isi nyoroga. Aja. Aja. Sing, sing, nuyung ngopi, nuyung ngopi. Sing idaban. Nah, mati aja kati mani. Aja. Tapi luung simo lampuné dah. Nggih. Hidup mati, hidup mati, hidup mati. Kenapa lampuné hidup mati? Karena kalau ada tadi api. Oh, kan? Nih, di potensi ini kematian. Itu nak mik bermasalah tuh tukara. Tukar, koné kamu tukar. Aja. Sing nama ngampun tuh Tuan Tilau tuh, Bu. Kita uang cang nukar, koné ci nukar, koné. Nah. Aduh, nyuwun, Bang. Kéngkén maksud? Wih, kéngkén maksud? Cek, cek, oh, banyak nih. Banyak. Banyak, banyak. Awalnya mic ini bangku hidup, bangku hidup. Tapi setelah ditukar, mic ini nyala dengan biasa. WK, WK, WK. Ahem, PH. Celuliluling. Terus, Om Swastiastu. Iya, ngomong. Ih. Ih, jelema selem itu. Cin, cin, adi gitu, ci prawadan ada. Mondong, nak. Ih, kan harus berbangga dari nak kulitnya selem. Enggak. Iya. Ih, selem, kita nongos nih. Yang matur. Oh, kan? Iya, matur, Bu. Kan? Oh, iya, matur kalau angkat tangan. Nah, kan dia matur. Terus sing selem putih ada yang tuh, mah. Kan putih. Eh, mata ci kurang, baju ini malah putih. Itu putih seken beli tuh. Apa putih? Pun buku kate. Sing nyidang mati lampu gitu. Boh. Ajan. Tuh nak luung simbol lampu busan tuh. Hidup mati, hidup mati. Hidup mati, hidup mati, hidup mati. Apa? Kenapa yang Calonarang lampunya hidup mati, hidup mati? Kenapa? Karena cerita Calonarang melambangkan hidup dan kematian seseorang yang tanpa terbatas. Wis. Adi cakep, adi itu yang patut malah cakep. Nak mula di, dini gitu, yo. Aja, cara busan udah bingung tukang undang hebat. Hebat. Lihat. Coba ci undang, coba, di Negara kan ceng kain, di nggak cang nak undang-undang gitu. Léak né maproroda. Aku léak né maproroda. Eh, busan mundu ujan angin kan di ukun menék punya tu ulung maproroda. Bahasa ci maproroda. Aja. Cara busan ada tukang undang hebat. Liak hati-hati. Apa liak hati-hati? Tuh, di Liak tati api. Aja. Luung pasaut léak tuh. Nggih. Liak tati api. Eh. Cara nak macaru. Ayo. Mesti, "Hei!" Gitu, nyanga masaut nyo hadir arti léak. Léak Denpasar, léak Negara, léak Bangli. Kalau Buduha be bedik. Nggih. Bangli. Jadi, ngamping RSJ tuh. Lain ci ninguang léak masuk RSJ? Sing. Oh, sing anggutan ci nasi. Men. Nggak ngae, gen. Tapi sangkal filosofi. Yén iraga ngomongang léak. Oh. Kenapa Calonarang ke setata misi ngundang léak? Kenapa? Ini pinaka simbol panyomian buta kala, buta kali, undang bah lelaban, pang nyidang, pang sing ngrebeda di désa adat. Né madan simbol ané madan panyomian buta kala. Oh, gitu. Nak ngundang kadén sing misi laban? Sing misi dong? Wah, misi sesajén caru magenep misi. Gitu. Yén sing bang laban, iraga para dina. Tuh, beteka satu léak maproroda né gitu teka ya. Oh, begitu. Nih, coba jani, kenapa Calonarang misi nganggo karpet temuné? Ah. Coba jawab. Né pinaka simbol persegi panjang, ritatkala iraga nuur Ida Betara mangda tedun napak pertiwi pang ngenah, pang ngelah iraga pamineh ané lantang, pang sing bawak iraga ngaba pepineh, ritatkala nuur Ida Betara tedun napak pertiwi. Oh, gitu. Wes ruwet. Né kenapa tuh lung? Oh, tuh kober adi bisung. Kén kober. Maproroda kéto. Tuh lonté adané. Hah? Lonté. Lonté. Lonté tuh sing buah ané misi basa tuh. Tuh lonté, tuh lonté. Lot apa lonté tuh? Tuh, belin, belin kan. Mok lodu. Tuh lodé ada. Tuh buah misi basa. Men tuh buah ané misi basa kan lodé ada. Leto. Boleh jelekan. Leto. Leto ada siapa tuh? Eh, tuh apa leto? Tuh buah misi basa leto. Oh, rujak maksud dia, eh. Apa? Rujak. Oh, rujak gitu, né. Rujak, lodé tuh patuh tuh. Awak siapa leto di Negara? Aduh, bading-badingnya lodé, leto. Yén to leto ya. Leto. Men saja gitu. Si mrotek usaha mas ruwet orang si filosofi jadi jadi mas ruwet kok nyata tuh. Ruwet misi pemikiran panjang, persegi panjang. Nah, karena temune perlu sangkal mune misi karpet. Coba aja perlu neked kemo, pasti neked itu misi karpet. Aja. Nah, kenapa Calonarang misi penjor ngeyat? Sing nawang, Bu. Ih, kenapa misi penjor? Kenapa? Karena né pinaka simbol gunung, pinaka simbol naga Basuki. Wis ruwet, boy. Men berarti naga Basuki seneng migrain ya. Sing ada naga Basuki seneng migrain. Migrain. Ya Libra. Apa? Iya, Libra. Apa Libra? Lagi santai, kawan. Sing ngae iki kenapa ngeyek? Kenapa? Karena sap minum jamu tolak angin. Tadi kita. Tuh, karena sing ngidang menolak angin. Makanya apa angin? Siapa sing nawang? Siapa minta konang ci? Kenapa Calonarang misi punyan biu aja don bingian? Tuh, misi sanggah cerucuk jenek. Apa sanggah cerucuk? Apa ya? Tuh sanggah cucuk adané. Ya di cerucuk tuh kedis. Ya si awak sanggah cerucuk tuh. Sanggah cerucuk yang jenian gitu sanggah pleci adané. Itu kedis ya tuh. Saja tuh ora sanggah cucuk. Kenapa? Hah? Kenapa? Kenapa misi punyan biu? Tapi cara OPJ ya, Di? Kenapa misi punyan biu? Kenapa? Karena biu to pinaka simbol keikhlasan, biu to mabuah tuah acepok, yén suba perlu anggon mayadnya, sing ngorin ya mati, ya lakar mati. Patuh cara pamineh semeton riki ring Pejeng. Ikhlas ritatkala nyungsung Ida Betara. Wis ruwet. Jadi, yén punyan pulé anggo sing nyidang ngebah. Adi? Wis gedé. Oh, gitu. Oh, makanya punyan biu anggo pangaluha ngebet. Aja. Aluh gitu ge ngomong aluh. Mula kéto di Negara aluha. Aluh apa aluh? Bisa ora aluh. Oh, orang aluh, aluh. Mula. Aluh kéto aluh. Yén di Negara U to cara O. Makanya dukunné awak melali ke Pasar Burung. Pasar Burung. Apa to? Wén. Rauh, rauh. Yén. Dados lagi orang. Saya ada depuk apa? Naga Basuki yang migrain. Genep takon nang si. Segera, segera. Sing. Jadi lah, cang ini. Hah? Ai, sewanen ge, Ci. Jadi tenang, tenang, ngarat. Apa ngarat? Ngarat, ngarat. Oh, kirik gitu nah. Aja. Ai, ngarat. Kirigan, swastiastu. Ya, swastiastu. Hah? Ini swastiastu. Iya, nak, rada kan swastiastu. Ini udah kok. Putih. Aja sing ngerti nih, jet nih. Apa tuh? Jet. Oh, ini jet. Berarti ini nuklir. Eh, ada yang nawa perang. Mulai zaman jani, mulai perang jani. Jet. Ih. Oh, berarti yang ci perang kéné kan? Oh, kéné lah. Kéné lah namanya. Coba ia berperang itu. Ingin. Sing. Sing nawang apa mula kéto? Oto jet. Jet. Jet itu mula mesti séng gitu. Adi buin séng. Bentuk séng gitu. I tadi, di Negara, Bu. Séng, séng. Sing ada séng rap baru ada. Tenda. Séng, kan bisa jet orang sing. Sing jet. Jet, jet. Ada misi song tuh. Oh, jet kamu misi song tuh, Mas, mesuang api. Jet. Yo, gue séng tuh jangan sing ngerti. Jet. Oh, jet di Negara aja séng lah, kan. Jet. Séng aja lah. Bukan ini awak sing ngerti. Oh, iya, jet yo terjun bebas, kalah, tolong, tolong. Itu. Jet, ini jet aman ya. Ada terus sih orang jet ini dia. Iya, sing nawang jet. Itu mana aja jet lu. Kau ngerti ya? Apa? Tuh, yo ngerti. Demen aja apa sih orang? Ini itu, Pak, Pak. Orang nang nyelak jet, iya kan? Eh, awak nak mau melajah ngeléak. Bukan ini. Sombong, Ci, gumi tengen ini. Oh, Ci mau melajah ngeléak? Bukan ini. Ngeléak dadi jet. Sing nyepsep-nyepsep jet. Wih, jet sing lumas bungut ci nyepsep jet. Tuh, bener kan dadong aja kiang yo latihan. Kiang tuh nyén? Kiang. Oh, yén cicing kenang gitu, kiang, kiang. Kaing-kaing tuh lengah. Kaing. Si, yén kiang-kiang tuh cicing mabalik, bungut di jet ngoyong. Kiang, kiang. Sing gitu. Oh, bayangkan cicing bisa ngejet itu. Eh, beler-beleran deh, no. Gitu. Sing ngerti, sing bisa merajit, Bu. Betul. Contoh. Oh, contoh. Gedeg bahasa. Oh, jit, jit. Oh, cara nak iya bagus ki logat. Kiang cie. Dadong awak. Dadong. Yo latihan. Oh, dadong awak. Dadong awak. Dadong awak. Oh. Men dadong tendas ya dadong batis sih dia. Eh, di Negara awak tuh onyo, onyo. Hah? Onyo. Oh, bener. Enggak. Awak mula ngisi onyo. Ni onyo ada ane, nah, ni onyo. Eh, awak ni ngu, ngu, ngu. Ngu, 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 ngu. Eh, oh, ni onyo ada ane. Onyanga, onyanga. Onyanga apa? Muli tutuk gerugoh ke tutuk duur. Gerugoh apa? Apa? Ini gerugoh, gerugoh. Oh, batis. Oh. Di Negara gerugoh ada ane. Oh, iya, di Negara nih gerugoh. Oh. Yang di Bangli nak gelem baru gerugoh-gerugoh. Lu gerogah geregeh. Eh, geragah geregeh. Bener. Sing nawang apa, eh? Uli tutuk gerugoh ke tutuk duur. Awak ada. Oh, berarti di Negara nih awak. Sia. Di Bangli nih nas, dan. Di Denpasar nas. Patuh, eh, yang di Negara nih nas, nih bedak, nas bedak, seperti apa? Oh, iya dong. Awak, awak, yang murah awak main celepa. Begitu? Yang murah, temu, pesuah iban. Main iban. Kamu? Iban. Nih? Iban. Oh, berarti raga iban sesama iban. Sia. Oh, bin ngadep séng. Kéné celepa, celepa awak. Yén ngorang iban pesuah. Yén ngorang awak? Celepa. Yén ngorang iban? Pesuah. Oh, yén ngorang awak celepa. Oh. Yén ngorang iban pesuah. Oh. Oh, berarti ndak kurang ane jumah kéné dong. Ingin. Bubuk, awak, awak. Si. Bubuk, awak, awak, awak. Jangan dia punya bubuk, iban, iban, iban. Ijo ibanan nih, di dalam di sini. Lu konslet lampu nih. Sing ngawaging dini ngorang kéto awak iban, awak iban. Men. Mani nak di jalan nih, di, apa ya, nih, dah? Pejeng. Di Pejeng. Ke Negara melalit lah beling Banjarawa. Bener, bener. Awak iban, awak iban. Mencari kéto awak celepang iban pesuang. Sing kéto kéné, yén iban ngorang awak. Mai ngaku aja nih, Ban. Ih, kéné aja dong. Kéné deh, nah. Awak iban gitu. Awak iban. Oh. Eh, gini, gini, gini. Berarti yén mai? Awak. Awak. Oh. Mai? Iban. Oh, yén ngorang saya, awak. Ah, tuh mayur. Hah? Tuh mayur. Mario. Yén ngorang saya, awak. Ah. Yén ngorang kamu? Iban. Itu aja dia ngomong dari tadi, ribet kali mah orangnya sih. Ribet ki, Cuk, ribet. Hah? Ribet. Cuk. Ini orangnya ribet. Yén Kodiang lah gitu bahasa gaul nak Cina gaul. Oh, itu bahasa Kodiang. Oh. Berarti nak di Kodiang ada cuk. Sing cuk, cuk, sing cuk kéné. Hah? Cuk, cuk, hai cuk, hai guys, hai kawan gitu artinya. Oh, berarti ci ngadep cuk bersama kawan-kawan. Sing kawan-kawan lah, hai cuk cepok, hai cepok. Hai cuk cepok. Gitu, yén cuk pang pindo lén. Apa dong? Melegenggen. Oh, berarti nih di Denpasar sanggah kawan-kawan. Adi? Men sanggah cucu dong. Eh, yén to sanggah kawan-kawan, Hah? Mangku nih pedalem. Enggak. Kéweh memantra. Adi kan? Memantra ditu. Hah? Om Ratu Betara sané malingga malinggih ring sanggah kawan-kawan. Masaur Ratu Betara. Nggih. Lagi santai kawan. Melegenggen. Oh, berarti ulian mantra Cina, Bu. Nggih. Ini iya kan. Adi? Lagi santai kawan. Ada ngadu nak kerauhan itu. Nggih. Tuh ibu bisa anak kusun gedé kena. Iya. Banat gedé ibu. Tapi ya nak, kan, cok, tumben yang nepukin kerauhan beda. Enggak. Iya. Biasa. Ya si celeng. Enggak. Ibu. Bos. Ibu. Ibu. Ibu sing barang mai lemah. Aji. Aji sing milu. Kakek. Kakek udah di CEO. Hah? Udah di CEO. Kecil. Cis. Oh. Itu ketua grup Wijaya dong. CEO. Nah, deh, mati ya, mati ya, terus katiba mana? Oh, manugraha martadi kanjiwa. Ini mantra sebelum makan. Si Maman yo tak sih. Aja. Oh, mati ketu. Tuh. Ayo mantra di mana? Ada nak sanggah kawan-kawan kayak gitu. Terus, Bang, ini Bang. Apa sing ci memantra? Enggak. Sing ci memantra leh. Enggak. Melegenggen. Cerono yo bagus, ki ngwalekin awak. Ijane jelek, Cang. Bangli. Muli adan gumi ki bu jelek. Bangli. Bang bara. Li. Melegenggen. Bangli, bang bara, li. Ini gede. Hah? Berarti ada gumi ci, hihi, bara. Aku hihi bara. Bener. Bangli lah sing gitu artinya. Bangli. Apa? Bang. Bang. Bara. Li. Lingkungan. Lingkungan yang merah, merah itu berani dan semangat, berani dan semangat membangun seni dan budaya yang ada di Bali, itulah Bangli. Patuh. Negara. No, nelik. Bro. Ada nelik. No. Negara ga maluna sing ro, yen ro neraka ya raja. Apa maluna? Ga. Masa no, ro, ga, neraka. Sing nawang apa Bangline? Negara, no, nelik, ga, galak, re, rengas. Negara. Nelik, galak, rengas. Oh, pantes jeneng ci cara barongsai gitu. Barongsai. Tegas sih. Imlek pun ci gitu. Gong si pacar. Sing misi gitu. Denpasar. Eh, Cang, jak Gianyar nak kene, Cang. Kene tuh kengke. Soulmate, soulmate. Oh, kade melegenggen. Eh, sing cara si iyo, eh. Yang di Bangli apa kene? Hah? Kesenian, eh. Hah? Kesenian. Oh, magenep ada. Magenep ada si Cang magenep, apalagi di Gianyar. Woi. Ogoh-ogoh cara jani ke Pak nih. Woi, sajan. Puspam Badung. Ogoh. Itu, itu Puspam. Tuh, itu. Sing nawang apa ngomongnya ke Badung kalau sing nawang. Eh, Puspam Badung de Poji. Sing. Iya, ogoh-ogoh kamu di Puspam jadi nonton konyang bah. Tadi bah. Angin busan tuh. Oh, itu. Ogoh-ogoh bah. Ogoh-ogoh. Men ogoh-ogoh cine seken pragat di pengrupukan itu. Mungkin. Tuh, biasanya kan pragat di pengrupukan. Oh, ikon tuh, ikon. Oh, ikon. Tensian lah tuh, tensian. Oh, tuh, bu biasa oh. Keren ngangon robot itu sih. Di Denpasar tain siap bisa ngayo bawa. Si awan aja ngomong ae. Yo, dia bisa tain siap ae. Eh, kuping ci bongol. Hah? Tain siap, sing tain siap. Oke. Eh, taen, taen. Eh, backsound bang cedok usah. Adéng-adéng, Gus. Nyana ulung. Mimi. Adi ulung, Gus. Murahin ca, adéng-adéng. Sing. Meleging, Jack. Jangan dipikir seken sakit nyama to. Seken saja. Eh, tahu munyiné? Nggih. Kelodok. Coba gara-gara tain siap, kamu ngayo gogo. Menggelebung. Tain siap, cicing ngai, gitu, ikon to. Oh, ikon. Tapi keren kalau to. Bidang ngayo gogo bergerak. Iya, gede, gede. Kan nganggon kéné to, nganggon robotik adané. Menyatukan tradisional dengan modern. Wih, hebat. Kéné ngep, ngep, limané. Ini tahun lalu, kéné limané. Engkén to. Stroke. Eh, ci uli Denpasar, ajumah lagi bedik. Eh, ngelama, lu, ngelama gue stroke ke bangga. Awak sing misi kéto, memadukan mesin dan tradisi. Awak tinggal nyabut pandan ke bergerak, ogoh-ogoh. Seken lah. Iya, nak pandan madui ada koné to simbol. Jangan simbol. Pandan madui. Pang ogoh-ogoh to sing idup kéto. Oh, saja, anak pandan madui to pinaka simbol kéné penangkal buta kala. Oh. Sakal yén ngaé ogoh-ogoh, jangin pandan madui pang sing ngrangsuk buta kala, yén ngrangsuk buta kala, idup ogoh-ogoh. Tahu. Kéto, makanya guné awak nyobain seken puin cabut pandan maduiné idup ogoh-ogoh. Sing perlu ternyata nganggo mesin awak, kecabut, kecabut pandan madui, set. Kan peteng kecabut, ben manen di pangrupuka maro cek, kan uling kéné ogoh-ogoh awak. Oh. Kéné dadan. Idup? Hah? Idup? Sing, men empak. Cang bejek seriusan ning wang orkan, Ci. Melegeng, je. Aja, ogoh-ogoh stroke kaé. Dan botain siap, kaé. Aja di lemo sing ngerti to, nak tonggak perjuangan, pidan. Di Bangli di sing daén ada pilar, ogoh-ogoh. Hah? Pilar. Viral. Oh, viral. Oh. Iya, nyautin. Oke. Ogoh-ogoh mula sing daén viral. Oh. Karena di Bangli to sing lah pasih. Adi, apa bunga? Apa bunga? Ini. Oh, adi mesti bunga. Dija, dija ada, ada. Gumi ngelah pasih, oh, pasti gumi maju. Maju. Gianyar ngelah pasih, maju. Maju. Denpasar ngelah pasih, maju. Maju. Karangasem ngelah pasih, maju. Maju. Buleleng ngelah pasih, maju. Maju. Badung ngelah pasih, maju. Maju. Tabanan ngelah pasih, maju. Maju. Negara ngelah pasih, maju. Maju. Bangli. Maju. Rumah sakit jiwa ngelah. Maju. Kenapa ogoh-ogoh sing viral? Kenapa? Karena yén viral bisa buduh. Iya. Mirip. Ada mirip. Siki Jawa. Seken saja nih, Kang. Ya, sing lah pasti berarti, yo. Iyalah. Ngidih. Awak liu aja lah. Eh, sombong, Cik. Seken. Hah? Mula benar nih, cara rayu nya jangan lah pasti, pasti maju. Ah, sing nyak maju. Iya, harus maju dong. Yén sing maju nyana iban kena ombak nyana. Harus maju abe bedik. Nyana pang sing kena ketaplur kéto di jung oyong iban. Sing, dong maju. Satuan sih cara ngelah pasih, ya. Ih, di Negara uli kangin neket kauh pasih kok nyanga. Hah? Eh, di Negara uli kangin neket kauh pasih. Oh, di Negara uli kangin neket kauh pasih. Oh, oh. Mencari jung oyong. Sing, masih, eh? Sing maksud di pesisir, delod-delod. Pesisir. Pesisir apa? Pesisir, pesisir. Adi cara lebu uli Kupang, Ci. Pesisir, pesisir, kakak. Nah, mula 11-12 awak. Ada uli Kupang. Makanya bisa bahasa. Masa bisa sih? Bisa. Oke. Eh, pesisir, kakak. Kalau tidak mau berenang, kamu nanti tak kasih pasir. Pasir itu banyak, ada yang melegeng. Oh, uli kangin ke kauh pesisir. Pasih, pasih, pasih apa gén ada di Negara? Uli kangin, yéh leh. Hah? Apa? Yéh leh. Yéh lah. Aduh, Bu. Yéh lah, Madewi. Eh? Oh, baju biru. Eh? Madewa. Gili, apa Madewa? Mana Madewi? Gili manuk paling kauh. Wih, liu. Oh, berarti joh to. Nggih. Yén ci uli Negara, kanti ke Gianyar, joh berarti ci. Joh. Asing. Ada. Ya, Pak, mai. Aduh. Tiga di Negara kan? Eh, awak 3,5 jam bisa mai. Ah, bobok. Joh. Cai uli Negara. Ampura niki cedok-cedok. Masa jit ngoyong-ngoyong celek. Aja. Eh, gumi gerubuk. Jai, ya, sepanan. Usah kisi-kisinin. Gumi gerubuk. Begitu? Karena benjep kal ada peken. Kenapa? Peken pasir. Apa ya kepikiran jelemané né? Iya, kalau mau ngaé-ngaé, kan. Kéwala kéné. Nggih. Né nak mula suba beneh cara ortan ci. Kéngkén lah, né. Nak suba kabanda antuk galah. Galahé bonyangsan sanja. Nyaluk sandikala gumi di Kediri né buané pangaradan gumi Kali Yuga. Awak kéto guning anak sing bang raga melali kadi sanja dini karena nu gerubuk kéné cuaca. Adi cara cicing pun teda di. Kéngkén to? Sek! Ya, di luwung. Bé, bé, bé. Suba nyaluk sandikala. Adi siap cicing ini. Pang ilustrasi, pang misi. Oh, gitu, né. Suba nyaluk sandikala. Sek! Mék. Aduh, bisa kambing. Jadi gini. Apa tuh? Siap. Siap apa wus gitu munyiné? Si lemo sini ngehorta. Gumi di Kediri nak suba nyangsan benyah. Benyah. Apa né makada benyah? Karena sing bagus. Makanya benyah. Ah, ilmu lengah. Apa? Ci, sing ningeh orta. Sing ningeh apa? Mapan pidan Ida Sang Prabu, Prabu Erlangga. Oh? Ngidih panakné Walunata ané madan Ratna Mangali. Anggéna rabi. Kéwala liu pakrimit Mahapatihé né sing setuju. Karena sing setuju Mahapatihé kecak-cak kebayang-bayang Ratna Mangali uliang kemu ka Kediri Diraja. Uliang, Bin. Mapan seorang rerama. Nyén sing sakit ati panakné ané luh jegég mahénol aduh kaya tecak-cak. Siluyukti. Sayuwakti. Siwalatri. Ah, Sayuwakti. Sayuwakti. Metu ikanang Brahmantia, gedeg I Walunata.